E, Tufan Bey Malta'dan geliyor. Kendisi benim yaklaşık olarak 12 yıldır horlama protezi kullanan hastam. Bugün kendisine yeni bir protez daha yaptık. Hemen gelmişken kendisine soralım. Protezden önce, yani bu tedaviye başlamadan önce ne gibi sıkıntıları vardı? Sonra neler değişti? Evet, daha öncesinde özellikle birlikte uyuduğum eşim çok şikayet etmeye başlamıştı. Gece çok gürültülü uyuduğumdan, zaman zaman nefesimin durduğundan bahsetmişti ve o dönemde sabahları uyandığımda kendimi çok yorgun hissediyordum. Hatta gün içerisinde zaman zaman başımın öne düştüğünü hissediyordum. Araba kullanırken konsantrasyon zorlukları yaşıyordum. Ve ilk olarak doktora gittiğimde bana SPAP cihazlarını önerdiler. Bir süre onları kullandım ama maalesef çok randıman alamadım. Rahat da edemedim geceleri onlarla uyurken. Sonra alternatif ne olabilir diye internette araştırırken Tuğrul Bey'in videolarına denk geldim. Ve Dent Group'u arayıp bir randevu istedim. Burada bana protezin özelliklerini tanıttılar ve denemeye karar verdim. Ve ilk geceden itibaren sonuç aldım diyebilirim. Şu anda 10 yılın üzerine çıktı. 12 yıl. 12 yıldır kullanıyorum. Ve açıkçası her defasında da hiç düşünmeden geliyorum ve birkaç senede bir protezimi yeniliyorum. Ortalama kullanım ömrü 3 sene, yaklaşık 3 senedir. Bu sene. yaklaşık zaten 4. horlama proteziniz oldu. Evet, 4. horlama protezim. Yani demek ki 3 yıl. Eğer bilmiyorum daha dikkatli bakılırsa belki hani 4 yıla bile uzatılabilir. Evet, olabilir. Aha. Dediğim gibi kullanımdan sonra gün içerisindeki uykusuzluk problemim tamamıyla bitti diyebilirim. Evet. Ve yani şu anda artık hani protezsiz uyumayı hiç düşünmüyorum. Evet. Şunu da belki eklemem gerekebilir. Hani proteze yeni başlayanlarda ilk dönemlerde biraz bu çene kısmında sabahları özellikle bir ağrı hissedilebilir. Bir kas ağrısı gibi. Ancak bu kısa zamanla geçiyor. Yani şu anda benim hiçbir şekilde öyle bir ağrım kalmadı. Gayet memnunum. Çok sağ olun.